Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Ме казьтышта, ті верманныд пырӧдчыны сёрниӧ, гижны ассьыныд юалӧмъяс миян гӧсьтлы ВКонтакте «Юрган» лист бокын да WhatsApp-ын, номерыс телеэкран вылын. И нӧшта кӧсъя содтыны со мый. Ми кӧсъям вӧчны козин сылы, коді тшӧкыдджыка гижӧ да сетӧ миянлы юалӧмъяс. Выль во водзвылын ми висьталам, коді тайӧ, да козьналам сылы толстовка. А талун миян дорӧ локтіс Элина Шлопова, Сыктывкарса канму университетын велӧдчысь да том блогер. Видза олан, Элина. Видза оланныд. Элина, а тэ ачыд кытӧн чужлін быд вылын? Мед видзӧдысьясыс тӧдісны, кытысь татшӧм миян студияӧ мича нылыс локтіс. Ме ачым Вашкаса, Удораса, чужлі Удора районса Ёвкӧр сиктын, водзӧ вуджи овны Косланӧ, кор вӧлі мӧд классын. И кӧкъямысӧд классӧ пырӧдчи искусствояс гимназияӧ. Тэ заводитысь блогер, том блогер, да? Тэнад петліс нин ӧти удж, да, кодӧс тэнад ӧтуввезйын пуктӧма, да? И режиссёрӧс ме кора пуктыны тайӧ неыджыд роликсӧ, и ми видзӧдам, мый йылысь Элина снимайтліс. Ай. Кутӧ, кутӧ, кутӧ мем. Кутӧ, кутӧ, кутӧ. Локтім, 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 локтім. Баба, унмовсьӧма али мый? Кыськӧ колӧ мич видзӧдлыны. Вӧмам пукта кӧть. Баба, чипкита да, верда бӧрти. Чӧскыд. Миша, что делаешь? Миша, что делаешь? Работаю. Работаешь? Работаю, чищу дом. Где? А, тайӧ мӧс. А тайӧ мый тадз горзан эськӧ? Ми локтім школаӧ, папа тані велӧдчыліс коркӧ. Ну-ка, аккуратно. Со кутшӧм тані бардак творитчӧ. Ми кӧсъям ӧні разберитны тайӧ небӧгъяссӧ нёль пельӧ. Нёль пельӧ юкам найӧс. Тайӧ Лидия Яковлевна татчӧ колӧ. Элина, со видзӧдім неыджыд ролик, да, ми неуна сократитім, сы вӧсна мый кузь кодь вӧлі. А висьтал, кӧні тайӧ тэ снимайтін, мый йылысь тайӧ, что за йӧз тані? Тайӧ Пучкумтын сикт, сэні чужліс менам батьӧй. Ми сэтчӧ волывлам гожӧмнас, тӧвнас, менам радейтана Света баб дорӧ. Ме кӧсйыси снимайтны тайӧ неыджыд ветлӧмсӧ, сы вӧсна мый, но тайӧ жӧ менам радейтана тор, зэв уна эмоцияяс, дерт. Петкӧдлі быдлунъя олӧмсӧ. Сэні дальше клипас, роликас эм, кыдзи ми мунім важ керкаӧ, мый сэні вӧчим. В общем, тайӧ обычнӧй сиктса олӧм. Тэ быттьӧкӧ тайӧ снимайтін ёнджыка аслыд или мед йӧзыс аддзылісны? Дерт, ёнджыка аслым. Ме тайӧ весиг некытчӧ эг кӧсйы пуктыны. Пукті сы вӧсна, мый сідз вӧлі удобнӧджык интернетысь йӧрны, кор урок вылын тайӧн выступайті, МХК вылын. Тайӧ видеонас тэ ветлін, петкӧдчин кутшӧмкӧ урок вылын, да? Да, да. Тайӧ удж вӧлі. Гимназияын. Гимназияын. Элина, то тайӧ шойччан лунъяс колины, ме тӧда, тіян зэв сэтшӧм насыщеннӧй тайӧ кык луныс вӧлі, ті ветлінныд субботаӧ да вот тӧрыт, воскресенье, уджавны, велӧдчыны Эжва йылӧ, Помӧсдін сиктӧ. Да, сідз. Мыйся тайӧ вӧлі тіян ветлӧм, мыйся тайӧ тіян вӧлі велӧдчӧм, гашкӧ, сы йылысь неуна сёрнитыштам. Тайӧ вӧлі тӧрыт да водзджыклун, войдӧрлун. Ветлім Помӧсдін сиктӧ. Мунім сэтчӧ сы вӧсна, мый сэні тырыс коми челядь. Менӧ, ме вообще чуйми. Сы мында коми челядьыс. И рочьяссӧ менӧ сэні эг аддзыв. Эн казяв. Эг казяв. Выль школа строитісны. Сентябрь медводдза лунӧ воссис сійӧ выль школаыс, шикарнӧй школа. Ог тӧд, карас татшӧмыс эм, абу. Сэні вӧлі блогеръяслӧн велӧдчанін. Локтісны вит спикер, профессионалъяс. Найӧ тӧдӧны, мый вӧчны и мыйӧ велӧдны челядьсӧ. Сиктса челядьлы тайӧ зэв интереснӧ, дерт жӧ. Найӧ такӧд, но кыдзкӧ оз соприкасайтчыны, гашкӧ. Видзӧдасны TikTok, YouTube, но асьныс эз на видлыны. И налы тайӧ, конечно, зэв полезнӧй тӧдӧмлунъяс. Миян вит спикер, Влад Степанов да Пётр Львович, найӧ локтісны Удмуртияысь, велӧдісны снимайтны клипъяс. Снимайтім сэні Войвыврулысь рок-группа, Удораса рок-группа. Снимайтім налы клип. Клип. Тайӧ клипсӧ снимайтӧмыслӧн миян тоже эм неыджыд ролик. Кыдзи тайӧ тіян уджыс муніс, мый сэн тоже дженьыдика. И вот режиссёрӧс кора пуктыны вот тайӧ клип снимайтӧмыслысь быттьӧкӧ закулисьесӧ, мый сэні вӧлі. Кӧні тэ, кӧні тэ, кӧні тэ гуляйтан, кӧні тэ, кӧні тэ, мӧдӧс завлекайтан, кӧні тэ, кӧні тэ, кӧні тэ гуляйтан, кӧні тэ, кӧні тэ. Коми Удораса йӧкта. А со тайӧ тӧдса инъяс аддзылі, помӧс и вок, да, сэн снимайтінныд. А кыдзи тайӧ уджыс муніс, и тіян тайӧ водз вӧлі лӧсьӧдчӧма, сёрнитчӧма, мый ті сэні кутанныд снимайтны кутшӧмкӧ сэтшӧм музыкальнӧй клип? Ме та йылысь этшӧм и тӧда, сы вӧсна мый ме вӧлі мӧд командаын. И сӧмын тшук, наверно, 30 минут гӧгӧр ме уджалі тайӧ клип вылас. Куті бисӧ, мыйкӧ отсаси, вайлі, факелъяс керосинӧн киськалі. Медводзсӧ меным эз разрешитны тайӧс карны, но мый на, ме ӧд ныв, тайӧ абу нывбабалӧн уджыс. Но сетісны. Клипсӧ снимайтісны Удораса сьылан котыр, да? Да. А кыдзи вот волісны мӧд регионысь йӧз, на, ме тӧда, вот Влад Степановӧс ме ачым тӧда, сійӧ зэв енбиа режиссёр, сылӧн зэв бур клипъяс петӧны Удмуртияын, и став Россия пасьта сійӧс тӧдӧны. Сійӧ мыйкӧ велӧдіс вот сэтчӧ воӧм блогеръясӧс? Дерт, налӧн зэв уна опыт, кыдзи ме нин шуи, найӧ профессионалъяс, найӧ тӧдӧны, ставсӧ тӧдӧны, ме думыськӧ. Зэв нимкодь вӧлі аддзывны татшӧм йӧзсӧ. Сыкӧд вӧлі тшӧтш Пётр Львович. Сійӧ тшӧтш оператор, режиссёр кодь. Найӧ ӧтвылысь тайӧ уджсӧ нуӧдісны. А ещӧ кутшӧм секцияяс вӧліны? Вот тайӧ клипъяс йылысь ми сёрнитыштім, да, сійӧ вӧлі быттьӧкӧ торъя, сэн уна йӧз тоже вӧлі задействуйтӧма. Мукӧд секцияяслас мый йылысь сёрнитісны? Кодъяс ещӧ вӧліны, кутшӧм спикеръяс? Вӧліны Сыктывкарысь Кубрик нима школаысь, видеошколаысь Павел Прошутинский да Вероника Тарзян. Павелыс велӧдіс хромакей вылын уджавны. Мый сійӧ сэтшӧмыс, ме первойя, медводдзаысь кыла. Ой, ме тшӧтш ог вермы тіян объяснитны. Сійӧ сэтшӧм зелёнӧй, кыдзи штен ли мый ли. Тэ сы вылын снимайтчан, а водзӧ накладывайтан кутшӧмкӧ фон. Ага, кутшӧмкӧ рир. Миян сійӧ рир шуӧны, но. Миян, правда, лӧз. Честно, ме ог сэні разбирайтчы. Но. Ме сійӧ секция вылас эг вӧв. А Вероника велӧдіс снимайтны TikTok мода клипъяс. Рилсъяс да мый да. Сійӧ ӧні зэв популярнӧ, зэв моднӧ, сы вӧсна мый том йӧзыс ёнджыка радейтӧны видзӧдны 15 секунда кутшӧмкӧ видеороликъяс. Но тайӧ, ну, кажитчӧ. А ті ӧд мунінныд Помӧсдінӧ автобусӧн да, кымын морт тіян сэтчӧ ветліс? Сӧмын ли велӧдысьяс вӧліны, организаторъяс, котыртысьяс, или вот тэ кодь велӧдчысьясыс вӧліны жӧ? Ме сэні вӧлі медся пӧрысь. Вӧліны 11-ӧд класса велӧдчысьяс, ӧкмысӧд класса велӧдчысьяс. Ставнас 50 морт гӧгӧр организаторъясыскӧд. А велӧдчысьыс 30 морт гӧгӧр. Сійӧ и помӧсдінсаяскӧд ӧтлаын, и орчча сиктъясысь, гашкӧ, кутъяскӧ волісны. Да, сэні туй вылас, позьӧ шуны, ми босьтім челядьсӧ, кык зонкаӧс, Пожӧгысь найӧ. Пожӧгыс ылын кодь. Ну да, сэні 30 километр. Бокынджык, да. И вот ми найӧс босьтім последньӧй секунданас, и нуӧдім сэтчӧдз. Вот, водзӧ нуӧда секцияяс йылысь. Да. Коймӧд секцияыс вӧлі Никита Черновлӧн. Сійӧ тшӧтш профессионал. Нуӧдӧ «В эфире» нима компанияӧн веськӧдлысь сійӧ. И нуӧдӧ зэв лӧсьыд трансляцияяс. И кужӧ юксьыны челядькӧд аслас тӧдӧмлунъясӧн. Водзӧ секция вӧлі менам секцияыс, коми интервью Светлана Макаровакӧд. А мыйла тэ буретш тайӧ секциясӧ бӧрйин? Но сы вӧсна, мый ме коми, и меным колӧ тайӧ опытыс, меным колӧ, ну, тайӧ бур тӧдӧмлунъяс, меным тайӧ колӧ. И тэ, наверно, кодлыськӧ, дерт жӧ, босьтін интервью. Да, дерт. Босьті Нина Евлогиевна Шевелевалысь, сійӧ уджалӧ Помӧсдінса культура керкаын. Пуктӧ спектакльяс, сійӧ режиссёр, енбиа режиссёр. Ме ог тӧд, кымын ми сыкӧд сёрнитім, час гӧгӧр, наверно. Но ме бы ещӧ, ещӧ сыкӧд сёрниті. Тэ сійӧ юалӧмъяссӧ ачыд водзвыв дасьтін или уже велӧдчигӧн тіянлы кутшӧмкӧ сетіс Света тӧдӧмлунъяс, мыйкӧ кутшӧмкӧ подсказкаяс, или тэ ачыд сійӧ ставсӧ дасьтін? Но дерт, Света водзыннас, медводдза луннас миян вӧлі сэтшӧм абу лекция, а сідз сёрнитӧм. Сійӧ висьталіс кутшӧмкӧ сэтшӧм фишкаяс, психологическӧй кутшӧмкӧ. Вот тані сулалӧ пызан, и сійӧ быттьӧкӧ, но, отделяйтӧ интервьюерсӧ и сёрнитысьсӧ, гӧсьтсӧ. И Света шуис, мый тайӧ кыдз бы абу ёна бур. Пызаныс, тайӧ артмӧ, пызаныс оз кол мед вӧлі сёрнитысьяс костас. Наверно, да. Ме думысь кӧ, сідз. Сійӧ юксис аслас тӧдӧмлунъясӧн. И ме думайта, та понда ме унджык шуа. Ме эг тӧд, кодлысь босьта интервьюсӧ. Ме медводз думайті, мый директорыслысь босьта. А водзӧ последний минутсӧ шуасны меным: но ӧні тэ босьт интервью, ме пукси, и поехали. Ну да, колӧ тэ интервьютӧ босьтігӧн пӧ сёрнитны оз дасьтӧм юалӧмъяс серти. Дерт, юалӧмъяссӧ ми век дасьтам, а сідзи быттьӧкӧ тэ сёрнитан матысса кутшӧмкӧ тӧдсакӧд, да? Да. Сідзсӧ кокниджыка ставыс мунӧ. Миян то юалӧмъяс локтӧны. Любовь Палева гижӧ. Элита, ну, путайтӧма, наверно, нимтӧ. Привет, Вашкаысь. Чолӧм, Люба. Да. И Александр Чувьюров со гижӧ. Кыдзи туйыс кажитчис Помӧсдінӧ, татшӧм шикарнӧй школа да сиктлы колӧ ведь и шикарнӧй туй. Туйыс кутшӧм? Туйыс, ме думысь кӧ, зэв бур. Да? Да. Удоралы лёк туйыс. А Помӧсдінӧ вообще шикарнӧй. Да. Сэні вӧлі, конечно, неыджыд участок, кӧні уна ва гӧптыс вӧлі. И вот сэтысь ӧкыджык вӧлі муннысӧ. А сідз, ме думысь кӧ, туйыс бур. Да. Кулӧмдінӧдз тӧ вообще шикарнӧй туй. А сэті Кулӧмдінсяньыс Помӧсдінӧдзыс эмӧсь да участок. Удора вылӧ ветлӧй. Сэні. Гӧгӧрвоанныд, мый сэтшӧмыс лёк туйыс. Ага. И водзӧ кӧ вот тэнад удж йылысь да велӧдчӧм йылысь сёрнитны. Татшӧм велӧдчӧмъяс вылас, татшӧм курс, гашкӧ, семинаръяс вылӧ тэ коркӧ ветлін нин, эн? Или тайӧ медводдза тэнад велӧдчӧм? Ме тӧда, мый тулыснас вӧлі миян гимназияын тоже татшӧм сяма школа, блогеръяс тоже сэки Кулӧмдінысь, Изьва районысь волісны том йӧз, школаын велӧдчысьяс. Тэ сэні велӧдчин, эн? Эг, ме сэні эг велӧдчы, сы вӧсна мый ме помавси 11-ӧд класс, меным колі дасьтысьны экзаменъяс кежлӧ. И ме ставнас вӧлі экзаменын. Эз вӧв сійӧ велӧдчӧмӧдзыс тэныд, да? Ага. А кытчӧкӧ тэ ветлін нӧшта велӧдчыны или, гашкӧ, кутшӧмкӧ опыт, гашкӧ, эм, да? Кутшӧмкӧ опыт. 2020-ӧд воын миян дорӧ воліс Москваса группа Soda Production, и найӧ снимайтісны, кыдзи ме дорӧ локтіс Калмыкияысь нывка, а ме кыдзи ветлі сы дорӧ. И найӧ, дерт жӧ, кутшӧмкӧ терминологиякӧд юксисны миянкӧд, уна нин вуныс. Но вот ме помнита, найӧ шуисны: «Давай, накинь петлю». И ме сулала и думайта, ог жӧ. Да. Кутшӧм петля, да? Да. Ага. И тэ ветлін Калмыкияӧ, да, сэні? Да, ветлі Калмыкияӧ, Элистаӧ, нылыскӧд, сійӧ нылыскӧд ми тӧдмасим на 19-ӧд воӧ Подмосковьеын. И сійӧ проект вылас кыдзкӧ случайно аддзысим. И мися, Ильяна, ме локта тэ дорӧ. И сійӧ вӧчисны фильм или мый сійӧ вӧчисны, кутшӧм ролик? Да, позьӧ видзӧдны кытыськӧ сійӧс? Позьӧ видзӧдны менам страничка вылысь ВКонтакте, 20 минута куим ролик. Москваысь, Элистаысь и Комиысь. Тайӧ вӧлі тэнад бур опыт, да? Зэв бур опыт, да. Ме сэні эг пов камераысь, таӧдзсӧ ёна полі. Эг радейт, кор менӧ снимайтӧны. Ӧні татчӧ пуксьытӧдз ёна полін камераысь. Но полышті, но эг сы выйӧдз. Ага. А миян передача джынйыс помасис, ӧні неуна реклама вылӧ коставлам, а сэсся водзӧ сёрнитам. Миян ӧні реклама. А ми водзӧ нуӧдам сёрни, Элина. А вот тэ век жӧ чайтан, мый лоны блогерӧн вермас быдӧн, али велӧдчыны колӧ? Ме чайта, блогерӧн вермас лоны быдӧн, кодлы эм мыйӧн юксьыны. Велӧдчынысӧ, дерт, колӧ жӧ, сы вӧсна мый сэні эм аслас кутшӧмкӧ сьӧкыдлунъяс. Кыдзи пуктыны камерасӧ, кыдзи бӧрйыны фонсӧ, кыдзи бисӧ, но, лӧсьыдджыка пуктыны. Так что велӧдчынысӧ колӧ жӧ. А сэні том йӧзыс, найӧ велӧдчисны, вот, но роч экспертъяс ёнджыкасӧ вӧліны. Лоны роч блогеръясӧн или коми кыв вылын уджавны, кыдзи сэні? Именно челядьыс? Да, челядьсӧ ёнджыка. Найӧ жӧ комиӧсь. Найӧ комиӧн уджалӧны сэні асьныс, снимайтӧны. Ме тӧда, мый сэні эмӧсь нин сэтшӧм йӧз, но кодъяслӧн эмӧсь нин аслас роликъяс, кутшӧмкӧ опыт, найӧ уджалӧны комиӧн или рочӧн? Ме думыськӧ, ме эг аддзыв налысь роликъяссӧ, тавося на ог вермы вочавидзны. Но ме думайта, найӧ коминас пондасны жӧ снимайтнысӧ. А кутшӧмкӧ уджъяссӧ мыйкӧ снимайтінныд асьныд? Да, дерт, быд команда петкӧдліс ассьыс уджсӧ. Но вот клипъяс, Влад петкӧдліс клипсӧ. Миян команда петкӧдліс, кыдзи ми интервьюяссӧ босьтім. Никита Чернов петкӧдліс, кыдзи челядьыс вообще уджалӧны эфирын, кыдзи трансляциясӧ нуӧдісны. Кубрик петкӧдліс ичӧтик клипъяс, хромакей. Артмӧ, мый кык лунӧн ті зэв унатор удитінныд вӧчны, да? Да, ми лунтыр, уджӧн тайӧ даже он шу. Тайӧ вӧлі сэтшӧм шойччӧм. Шойччӧм. Эн мудз вообще. Асывсяньыс рытӧдзыс, да? Асывсяньыс рытӧдзыс. Ага. А мый ещӧ, гашкӧ, тэныд медся ёна шемӧсмӧдіс Помӧсдінын, йӧзыс, шуам, да, комиӧн ставыс сёрнитӧны, мый ещӧ тэныд вот сьӧлӧмад, вежӧрад колис тайӧ ветлӧмсьыс? Ме гӧгӧрвои, мый коми йӧзыслы ёна кажитчӧ, кор тэ на дорӧ шыасян комиӧн. Магазинӧ пырим, заводитім сёрнитны рочӧн. Водзӧ ме аддза, мый мортыс сёрнитӧ акцентӧн, тэ шыасян сы дорӧ комиӧн, и сылӧн нюмыс петӧ. Налы ёна кажитчӧ, кор на дорӧ шыасян комиӧн. А ещӧ миян Помӧсдінын ёна кажитчис, мый туй бокас ӧшалӧны табличкаяс, мыйкӧ спортлы сиӧма, мыйкӧ, ну, мый юны оз позь, мый куритчыны оз позь. И ставсӧ гижӧма комиӧн. Ми мунам, ми удмуртъяслы да рочьяслы вуджӧдала, мыйджык сэні гижӧма. Да, тоже дельнӧя вӧчӧмны. А ме тӧда, эшшӧ на и мариечьясыд волісны, да, тіян? Да, волісны куим мариеч, «Вияр» налӧн группа. Зонмыс сэні мича сьыліс закрытие вылас марийскӧй кыв вылын. Рытнас тіян кӧстеръяс, бипуръяс вӧліны, да? Сійӧ вот всё-таки клипсӧ снимайтӧм могысь сійӧ бипуръяссӧ вӧчлісны или кутшӧмкӧ тіян кыдзи лагерын овлӧ, да? Закрытие смены и сэтшӧм бипуръяс вӧчӧны. Мый, кыдзи тіян сэні вӧлі? Сійӧ ӧтвылысь кыдзкӧ вӧлі. Ӧти бипур вӧлі именно клип вылас, а мӧд бипурсӧ ӧзтісны, медым ми кынмам кӧ, матӧдчыштім. Миян кисьталісны чай, юим лӧсьыд чай, ворсім, гитара вылын сьылім, орляцкӧй кругӧ сувтлім. То есть вӧлі сэтшӧм ставыс шоныд. Меным кажитчӧны татшӧм встречаясыс, меным кажитчӧ, мый лагерьясын татшӧм торйыс эм. И мый миян тайӧ медводдза лунас вӧлі жӧ. Кӧсйин бы нӧшта татшӧм вот кутшӧмкӧ аддзысьлӧм вылӧ ветлыны? Дерт, ёна меным кажитчис. Мися нин, ме эг мудз, дзик эг мудз. Ме гӧгӧрвоа, мый талун локті 12 час рытӧ, узьышті, локті тіян дорӧ, но эг мудз. То есть вдохновение, кутшӧмкӧ вынъяс локтісны. Татшӧм йӧзыдкӧд, конечно, зэв нимкодь. А вот кутшӧмӧн эськӧ мортыслы колӧ лоны, мед блогерӧн лоны, медым сылысь уджъяссӧ видзӧдісны, тӧдісны, пыдди пуктісны? Кутшӧмӧн колӧ лоны мортыслы, вот блогерыслы? Но кыдз ме нин шулі, блогерлы колӧ кужны юксьыны йӧзыскӧд. Ме думыськӧ, йӧзыс радейтӧны видзӧдны мортыслысь олӧм вылӧ. Сылысь видзӧдлассӧ, но, кывзыны. И блогерлы колӧ лоны открытӧйӧн. Колӧ юксьыны. Оз ков ылӧдлыны, да? Да, оз ков ылӧдчыны. Камераыс, ме думыськӧ, оз радейтны сэтшӧмсӧ. А тэнад вот аслад водзӧ вылӧ эм кутшӧмкӧ мӧвпъяс, гашкӧ, вот шуам, тэ Удораын снимайтін, да, вот татшӧм сяма удж вӧчны. Ӧні вот тэ велӧдчыштін, неуна тӧдмалін, кыдзи интервью колӧ бура вӧчны, кыдзи, гашкӧ, роликъяс колӧ снимайтны колана ногӧн. Тэнад аслад кутшӧмкӧ ӧні мӧвпъяс эмӧсь юрад, мый? Да, дерт, мӧвпъясыс эмӧсь. Но колӧ инфоповод медводз. Медым вӧлі мый снимайтны. А сідз на будущее думайтча кулинарнӧй кутшӧмкӧ неыджыд шоу вӧчны. Ага, коми кыв вылын. Коми кыв вылын. Ага. Мамӧкӧд либӧ бабӧкӧд, тшӧтш кутшӧмкӧ ветлӧмъяс йылысь. Кӧсъя Ёвкӧд жӧ. Ёвкӧд жӧ сійӧ миян тшӧтш чужанін. Сэні ме олі 8 во, и менӧ сэтчӧ ёнӧсь кыскӧ. А тэ велӧдчан ӧні медводдза курс вылын, да? Коми отделение вылын. Да. Ме тӧда, мый сэтчӧ коми отделение вылас ёна ӧні, но, том йӧзыс оз кӧсйыны мунны. Тем более тэнад ЕГЭ тэ сдайтін 100 балл вылӧ коми кывйысь. Сійӧ вӧлі абу ЕГЭ, сійӧ вӧлі вступительное испытание. Испытание, да? Да, коми кыв да литература кузя. Миян ӧні группаын эм 18 места, но мортыс кӧкъямыс. Кӧкъямыс ныв ми велӧдчам. И кыкыс на пиысь рочӧсь, кык нывка. Но найӧ зэв старательнӧйӧсь, и ме думыськӧ, найӧ мӧд курс вылын нин пондасны комиӧн сёрнитны. Сы вӧсна мый ме на дорӧ старайтча коми кывйӧн шыасьны. Тэ, артмӧ, велӧдчигӧн, но гимназияын велӧдчигӧн тӧдін, мый тэ мунан коми отделение вылӧ, да? Мый лоан коми филологӧн. Абу сідзи. Эз жӧ сідзи вӧв. Менам пыр вежласисны мӧвпъясӧй. Ме думайті, мӧвпалі, мый 11-ӧд классын заводитчигас. Мӧвпалі, мый ме мӧда Казанскӧй университетӧ, менам сэні эм 5 балл, ме верми сэтчӧ поступитны, но антропология, этнология вылӧ. Менӧ сэтчӧ ёнӧсь кыскис. Но водзӧ апрельын ме тӧдмалі, мый Покори университетын верми, 8 балл меным содтасны СГУ-ын. Гӧгӧрвои, мый комияс менӧ ёнджыка кыскӧ. Оз жӧ кӧсйы татысь мунны. И ме думысь, помала, ну, дерт жӧ, мӧвпъясыс вежласьӧны. Но ӧні ме чайта да муна бӧр сиктӧ. Сиктӧ. Уджавны. Велӧдысьӧн. Гашкӧ. Но и сэні кутан и ассьыд роликъяс снимайтны, и блог вӧчны, да? Ну, может быть. Коми кыв вылын, да? Да. Вот татшӧм аддзысьлӧмъясыс, вот кежам кӧ неуна бӧр, тайӧ вот мероприятие дорас, коді вот кык лун вӧлі. Мыйла колӧны тэ серти? Блогеръясыс. Медым, да, блогеръяс. Ну, даже вообще том йӧзыслӧн паныдасьлӧмъясыс, татшӧмъясыс мыйла колӧны? Медым выль тӧдсаяс аддзыны, медым мыйкӧ велӧдчыны, да, дерт жӧ. Да, дерт. Тэ босьтан вынъяс, и ассьыд вынъястӧ тшӧтш козьналан налы. То есть тайӧ сэтшӧм обмен тӧдӧмлунъясӧн, вынъясӧн, и молодёжьыскӧд, том уловыскӧд кокни уджавны. Ме лоа кӧ велӧдысьӧн, лоа велӧдысьӧн ыджыд классъяслысь. Сы вӧсна мый ичӧтъяссӧ ме ёна радейта, но ыджыд классъяскӧд интереснӧйджык уджавнысӧ, ме думыськӧ. Тэ ӧні аддзылін, да, кутшӧм, но тэ ачыд на кольӧм во на вӧлін 11-ӧд классын велӧдчысь, да, позьӧ шуны, ачыд на школаысь только петін, да? Да, меным весиг 18-ӧй на абу. А то шуан, медся пӧрысь пӧ вӧлі сэні, медся олӧма. Да, медся пӧрысь сэні, 16, 15, 18, 17 арӧс. А ичӧтджык возрастаяс эз вӧвны? Эз, сэні вот именно. Ёнджыкасӧ подростокъяс, да? Подростокъяс. А нывъяс, зонъяс, кодыджык ёнджыка пырӧдчӧ вот тайӧ уджас? И нывъяс, и зонъяс. Зэв активнӧйӧсь, коми челядь шмонитӧны, сёрнитӧны комиӧн. И вот тайӧ тэн медся ёна кажитчис. Медся ёна кажитчис. Но, Элина, а видзӧдлыны кӧ, шуам, тэнад вот тайӧ ветлӧм вылас, да, кытысь вот тэ тайӧ тӧдмалін, да, кытысь тэнӧ кодкӧ корис или мый сэтчӧ, кыдзи, шуам, лок, Элина, ветлам. Зэв интереснӧй ситуацияыс артмис. Меным четвергӧ гижис, вот лун колис сійӧ интенсивӧдзыс. Меным гижис Ксения Сергеевна Таскаева, сійӧ тшӧтш организатор, уджалӧ гимназияын, английскӧй кыв велӧдӧ. Сійӧ гижӧ меным: Элина, эм нёль места, школа блогеров, лок. Мися, локта. Ага, а тэнад кодкӧ тӧдсаяс ветлісны жӧ тэкӧд, гашкӧ, тэ кодӧскӧ корин сэтчӧ, потому что тайӧ зэв сэтшӧм бур сэтшӧм, но, программа сэні вӧлі, ставыс сэтшӧм, абу, кыдз тэн шуны, татшӧмыс оз быд тӧлысь, да, даже оз быд во вермы котыртчыны. Тэ кодӧскӧ аскӧдыд корин, эн, или ӧтнад ветлін? Ӧтнам ветлі, ме корлі эськӧ, но йӧзыслӧн тшӧтш асланыс планъяс эмӧсь, уджъяс. И меным вӧлі зэв нимкодь, мый, но, гимназистъясыс ӧд колисны. Сэні вӧлі Кирилл, зонка, велӧдчӧ 10-ӧд классын гимназияысь. И ми сідзсӧ ёнасӧ эг общайтчывлӧ, эг сёрнитчывлӧ. А тані дружитчим. Тшӧтш вӧлі зэв нимкодь аддзыны сійӧс сэні. А выль ёртъяс тӧдмасинныд? Выль ёртъяс, да, эмӧсь жӧ. Енбиа нывъяс. Эльза, Таисия, найӧ менам командаын уджалісны. Сэні эм зэв збодер нывка, збой нывка, Алина шуӧны. Тшӧтш бӧръя секундаяснас, наверно, тӧдмасим, и сӧлім автобусӧ и мунім. Но. А тайӧ вот тіян командаяс вылын, да, кыдзкӧ челядьыс асьныс бӧрйисны, кытӧн кутасны велӧдчыны, или кыдзкӧ юклісны найӧс? Эз. Челядьыс асьныс бӧрйисны, сувтісны вит спикерыс, и челядьыслысь юасисны, кытчӧ ті кӧсъянныд мунны. Но дерт, найӧс представитісны, и челядьыс асьныс кияснысӧ лэпталісны и муналісны. Дерт, эз эз ӧткодя юкны челядьсӧ. Кӧнкӧ вит морт, кӧнкӧ кӧкъямыс, кӧнкӧ сизим. А ставнас кымын велӧдчысь вӧлі, шуам? 30 гӧгӧр. 30 гӧгӧр, да? А водзӧ вылӧ татшӧм аддзысьлӧмъясыс, татшӧм велӧдчӧмыс мукӧд сиктъясын лоӧ на оз? Нинӧм эн кывлы, мый сёрнитісны организаторъяс? Ог тӧд, ме найӧс эг кывзы, ёнасӧ. Ага. А Удораын кӧ тайӧс котыртны, ме тӧда, сэн тоже коми сиктъяс эмӧсь, ыджыд сиктъяс на эмӧсь. Артмас, тэ чайтан? Ме чайта да, артмас, но Удораӧдз зэв сьӧкыд воӧдчынысӧ. Наверно, поездӧн лоас кокньыджык. Поездӧн, да. Но сэні ещӧ уна оланін, кытчӧ колӧ машинаӧн на воӧдчыны, туйясыс, шуам. Да, но Чернобыльӧдз позяс эськӧ, сэні эм интернат, эм лӧсьыд школа. Сэні миян коркӧ вӧлі жӧ кутшӧмкӧ встречаяс, кор ми сэні на велӧдчылі. А ме тӧда ещӧ, мый тэ и гижан на, шуам, постъяс гижан, да? Гижысь блогер, да? Да, позьӧ шуны сідз. Ага. Ме Москваӧ ветлі ті во, да, ті во. Ноябрӧ. Мый сійӧ сэтшӧмыс? Ми ветлім билингва конкурсын, ме верми. И миянӧс корисны карӧ. Ми сэні олім, сёйим, за их счёт, кыдзи шусяс. Экскурсияяс вылӧ ветлім. Тшӧтш страничка вылысь верман видзӧдны, гижи кык пост, но рочӧн, медым охватыс кыдз бы унджык вӧлі. Корисны гимназияысь, мый, Элина, тэ ветлін сэтчӧ, вай юксьы. И ме юкси, дерт жӧ. Гожӧмнас уджавлі куим во нин, гожӧмнас уджала «Выль туйӧд» газетын, редакцияын. И сэні тшӧтш зэв уна опытсӧ меным козьналісны Любовь Александровна, Антон Александрович. Вот. А тэ чайтан вообще коминас, но ӧні просто блогеръяс, да, рочӧн ёнджыка гижӧны. Комиӧн кӧ кутасны уджавны, гижны, охватыс ӧд оз сыышта ло всё-таки, просмотрыс? Но кыдзкӧ вот всё равно колӧ тайӧ сӧвмӧдны коми блогъяссӧ, да? Дерт, колӧ. Эмӧсь коми челядь, вот ме ассьыным ӧні аддзылі, мый коми челядьыс эмӧсь. И налы тоже колӧ аслыныс контент кыдз бы вӧчны. И видзӧдны тшӧтш видеояс коми кывйӧн, медым сійӧ оліс. Коми кывйыс мӧдас овны, пока эмӧсь челядь, коді пондасны сёрнитны сы вылӧ. Ну да. А тэнад аслад эмӧсь абу кутшӧмкӧ радейтана блогеръяс, кодӧс тэ видзӧдан, гашкӧ, код вылӧ равняйтчан, рочӧн кӧ шуны? Но ме Генрихӧс видзӧдлывлі сы кадсянь, кор на сійӧ велӧдчыліс гимназияын. Вот сэсянь на видзӧді Генрихӧс. Роч блогеръясысь ме радейта Ян Топлесӧс, но сійӧ научнӧй кыдз бы сфераын интереснӧ сійӧс видзӧдны. А сідзи блогеръясӧс ог ёна видзӧдлы. Ог ёна. Да. Лыддьысян ёнджыка, гашкӧ. Да, унджыка лыддьыся. Ага. А Генрих миян эз ветлы тайӧ мыйкӧ? Эз, по-моему, сійӧ кыдзкӧ мӧдлаӧ муніс. Но воліс кӧ, сійӧ бы, наверно, велӧдіс тіянӧс. Да, тшӧтш, да? Велӧдіс бы. Сылы тоже эм мыйӧн юксьыны. Ага. Тэ ачыд сыкӧд лично тӧдса абу? Да, тӧдсаӧсь ми, да. Ӧти гимназияын велӧдчим. А, ну да, сійӧ жӧ тоже гимназист. Да. Ага. Но сідзкӧ, Элина, ме тэныд сиа водзӧ вылӧ ветлӧдлыны республикалӧн унджык пельӧсӧ, унджыктор снимайтны, унджыктор гижны. И мед тэнад пыр вӧліны видзӧдысьяс, лыддьысьысьяс, и аслыд тоже мед велӧдчин, университет помалін, и кыдзи тэ кӧсъян, мунін уджавны сиктӧ. Ыджыд аттьӧ. Ага, зэв ыджыд аттьӧ, мый волін талун миян дорӧ. А телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, мый миян дорӧ талун воліс Элина Шлопова, Сыктывкарса канму университетын велӧдчысь студент да заводитысь блогер. А ме сиа тіянлы став бурсӧ, аддзысьлытӧдз.